Il était une fois un groupe d'enfants du lycée français de Pereira qui décident de partir à la chasse au bruit. Ils sont fatigués d'entendre toujours la même chose. Les chiens qui aboient toute la nuit. Les hurlements de loups dans la montagne. Les voitures. Les chauves-souris. Les profs. Bonjour. Les crapauds. Alors, il prend le bateau pour aller en France. Et vérifier si en France il y a les mêmes bruits qu'en Colombie. Le matin, se voir l'après-midi, se balader sous... Le premier bruit qu'ils entendent est lui de la musique. Il entend un chien aboyer en France et un vieux coq. Et ils font attention aux voitures qui passent vite, font énormément de bruit. Quand ils entendent presque les mêmes qu'en Colombie, on parte en avion pour aller en Chine chasser d'autres bruits. Ils ont mangé dans l'avion et regardé la télévision. Finalement, ils sont arrivés dans Chine et ils entendent de la musique chinoise. Il s'agit des Chinois qui parlaient entre eux. Ils ont aussi vu des personnes faire du karaté. Et des Chinois qui mangeaient des spaghettis avec la baguette. Il y avait beaucoup de Chinois qui faisaient du vélo. Contents d'avoir tous ces bruits, ils prennent les bateaux à nouveau pour aller en Afrique. Arrivés dans la savane africaine où ils entendent des tambours et voient des Africains danser ces danses typiques. Plus loin, ils entendent des singes, un lion, des panthères, des tigres, des girafes, des éléphants et plein d'autres animaux. Fatigués de marcher partout, ils se rendent à Pereira et vont au lycée français pour faire écouter tous ces bruits à tous les copains et les professeurs de toute l'école. Dans la forêt, il y a des bruits mystérieux. Pour les trouver, il faut ouvrir grand les yeux. Il y a des hou, qu'est-ce que c'est un hibou? Dans la forêt, il y a des bruits mystérieux. Pour les trouver, il faut ouvrir grand les yeux.